Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bitaqwa wa nahana 'anittiba'il hawa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi dzawil ihtida. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pertama-tama, kita puja pada Allah Subhanahu wa Taala. Rahmat dan sejahtera selalu geukirim oleh Allah kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, dalam kesempatan nyang bacut nyoe, geutanyoe deungoe saboh hadis Rasulullah. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, "Lamma khalaqallahu ta'ala Jibril alaihi salam ala ahsani surah, wa ja'ala lahu 600 janah, taulu kulli janah ma bainal masyriqi wal maghrib. Nadhara ila nafsihi faqala, Ilahi, hal khalaqta ahsana suratin minni?" Faqala Allahu ta'ala, "La." Jadi, oleh Nabi geupeugah bak saboh hadis, bak watée ka lheueh geupeugét oleh Allah malaikat Jibril, ala ahsani surah, di ateueh seudhét-dhét rupa. Óh lheueh nyan geupeujeuet oleh Allah keu Jibril 600 boh sayeuep. Nyang panyang tieb-tieb saboh sayeuep antara masyriq dan maghrib. Watée nyan geukalon oleh Jibril keupada droe gobnyan dalam beuntuk ka geupeugét lé Allah seudhét-dhét rupa. Sehingga geutanyong bak Allah, "Ya Allah, na lom makhluk Droen nyang neupeugét nyang leubeh gét bak lôn?" Geujaweueb lé Allah, "La, hana," kheun Tuhan. Bak watée geupeugah hana, faqama Jibril, lalu geubeudôh Jibril, wa shalla rak'ataini, geuseumbahyang dua rakaat. Dalam tieb-tieb saboh rakaat nyang geudong nyan, dan meukeusud seumayang gobnyan untuk geusyukur nikmat. Ya, kareuna geupeujeuet geupeugét lé Allah rupa nyang paleng dhét, hana makhluk laén, meunurot geujanji lé Allah, untuk geusyukur nikmat. Kiban cara geusyukur? Deungon geuseumbahyang dua rakaat. Teuma pakriban seumayang gobnyan, faqama fi kulli rak'atin 20.000 sanah. Cara seumayang gobnyan, geudong lam tieb-tieb saboh rakaat 20 ribée thon. Lam saboh-saboh rakaat, arti dua rakaat, 40 ribée thon. Nyoe dum seumayang gobnyan bak syukur nikmat, 40 ribée thon lam dua rakaat. Nah, kon geutanyoe 20 rakaat geutanyoe lam sijeuem. Nyoe lam 40 ribée thon dua rakaat. Lalu lheueh geuseumayang nyan, geukheun lé Allah, "Ya Jibrilu, abadtani haqqa ibadati." Gata ka taibadat keu lôn nyoe keubiet-keubiet ibadat. Hai saboh rakaat 20 ribée thon geudong. Dua rakaat 40 ribée thon. Gata ka taibadat keu lôn nyoe keubiet-keubiet ibadat. Ya, dan wala ya'buduni ahadun misla ma ibadatika. Gohlom peureunah, ya, kheun Tuhan, na hamba lôn siapa pun ureuëng laén nyang misi ibadat gata hana. Hana nyang dua rakaat 40 ribée thon geudong mantong, hana barang. Ma Jibril jeuet, hana makan, hana minum. Hana teungeut. Maka ié geudong 40 ribée thon. Geutanyoe meuseuteungoh jeuem ka grah ka deuk, ka meuteungeut. Lalu dalam kagudang meunan, lakin kheun Tuhan, tapi kheun Tuhan. Geupeutabu teuma lé Tuhan. Ha, ka gata ibadat cukup hebat, geupeutabu teuma lé Tuhan, lakin kheun Tuhan. Yaji'u fi akhiri zaman nabiyyun karimun habibun ilayya. Tapi singoh akan datang bak akhé zaman sidroe nabi nyang mulia, geunaséh ulôn kheun Tuhan. Ya, keucintaan keupada ulôn. Nan nabi nyan yuqalu lahu Muhammad. Ha, karena watée geupeugah Jibril jameun, nabi gohlom na masa nyan. Man nur ka awai na. Tapi nyang zat nabi gohlom na. Ha, karena dumpeue-dumpeue jeuet bak nur Muhammad. Jadi nyang nama nyan Nabi Muhammad. Nyan walahu ummatun dhaifah. Nyan Muhammad nyan na umat-umat nyang leumoh-leumoh. Mudhnibah, nyang meudosa. Yusalluna raka'ataini, diseumbahyang lé awaknyan dua boh rakaat, ma'a sahwin wa nuqsan, beserta tuwoe nyoe, tuwoe jih, lalé-lalé, kureueng nyoe, kureueng jih, lam dua boh rakaat. Óh lheueh nyan ka 40.000 thon, fi sa'atin yasirah, lam watée siat khong. Ha, dua boh rakaat, kadang-kadang 2 minét ka lheueh. Dua boh rakaat, watée siat khong. Ha, geupeugah lé Tuhan. Kemudian, walaupun lagée nyan, dan watée siat khong, dan pikiran-pikiran meucawoe keunyoe meucawoe keudeh, dosa-dosa pih raya-raya that, tapi demi keumeugahan lôn kheun Tuhan, demi keubeusaran lôn, seusunggoh seumbahyang awaknyan leubeh cinta keupada ulôn keutimbang seumbahyang gata. Ya, bah gata ka 40.000 thon taseumbahyang dua rakaat, mantong cinta ulôn keupada dua rakaat umat akhé zaman singoh lam siat. Mapakon peugah, "Li'anna salatahum," karena seumbahyang awaknyan, nyan ateueh nama bi amri, deungon peurintah lôn. Dan wa anta sallaita bi ghairi amri. Gata taseumbahyang kon peurintah lôn. Meucit syukur nikmat. Ha, bah geujok nikmat bunoe nyang luar biasa, syukur nikmat. Watée nyan qala Jibril, geukheun lé Jibril, "Ya Rabbi, ma a'taitahum fi muqabalati ibadatihim?" Teuma meunyoe peugah leubeh göt seumayang awaknyan, peue neubri keu awaknyan, ya Allah, keuyum ibadat awaknyan? Ha, keuyum pandangan bak lahé. Ha, jadi untuk yum ibadat awaknyan, neupeugah leubeh cinta peue neujok? Ha, geukheun lé Allah, "A'taituhum jannatal ma'wa." Lôn bri keu awaknyan singoh syeuruga Jannatul Ma'wa. Lalu oleh Jibril, fasta'dzana minallah, geulakée idhin bak Allah Taala, ayyaraha, keuneuk kalon mantong siat. Ya, syeuruga Jannatul Ma'wa keuneuk kalon, pakriban hebat syeuruga nyan. Geulakée idhin. Lalu geuidhin oleh Allah. Ha, meunyoe keuneuk kalon, jeuet keu Allah. Nyan, tateureubang lé gata keupada pihak nyan, teureubang. Lalu geuteureubang lé Jibril, geubuka sayeuep ban 600 boh sayeuep bunoe. Ha, 600 boh sayeuep. Lalu geuteureubang lé gobnyan, tiep sigoe geubuka dua boh sayeuep, ukoran jarak jauh jih 3000 thon jak. Ha, sigoe keupot sayeuep nyan, 3000 thon jak meunyoe ukoran tajak. Ha, nyoe dum cepat that. Keumudian, bak watée nyan, oleh Jibril ka geuteureubang laju, dan geupeuhah sayeuep ukoran 3000 thon jak, geutôb ukoran thon nan cit. Ya, sigoe peuhah teubapo gobnyan 3000 thon jak, umbang geutôb sayeuep dum nan cit. Keumudian geuteureubang gobnyan 300 thon. Oh, trok keu dikira. Meudum sigoe peuhah sayeuep, ukoran 3000 thon jak, geuteureubang 300 thon, lalu leumoh, oleh Jibril, han ék teureubang lé. Watée leumoh Jibril, geupiôh diyueb sibak bak kayée. Nyan lam reului bak kayée nyang geupiôh. Watée geupiôh nyan, geusujut keu Allah. Geukheun bak watée nyan lé Jibril, "Ya Allah, na jiôh mantong, ya Allah, untuk trok keunan?" Nyan lam sujut geutanyoe. Pane ét jiôh mantong, nyoe ka 300 thon lôn teureubang, ka leumoh lôn, na jiôh mantong. Nyan geupeugah lé Tuhan, "Apabila gata tateureubang lom 3000 thon jak teuk, teutamah lom teunaga-teunaga gata leubeh daripada nyang ka na, gohlom trok gata teureubang seupersepuluh dari persepuluh jarak jauh jih." Jadi, nyang lheueh teubagi keu 10, gohlom na seupersiploh bak 10 nyan. Nyang ka leumoh. Lalu watée nyan, keubiet, ya Allah, bék takheun takeuneuk tamong lam syeuruga nyan, tajak kalon mantong han trok. Ha, nyoe dum nyang geubri keu geutanyoe umat Muhammad bak akhé zamon deungon lewat seumbahyang dua rakaat nyang siat khong, nyang le lalée dan na tuwoe-tuwoe, geutanyoe ngon meuleupik-leupik ngon desya beumacam-macam dum, nyoe bandum ateueh nama karonya nibak Allah. Ha, keuneuk peugah peue, supaya keuleubihan that geutanyoe umat Muhammad. Ha, nyan dum dalam ibadat, han tuwoe han kureueng, mantong pahala malaikat meujak ceungeuk mantong han trok. Ha, nyoe dum geupeuleubeh lé Allah geutanyoe umat Muhammad. Maka kemudian keulebihan tarawih tu malam nyoe, malam nyang ke-8 Ramadhan. Ureuëng nyang tarawih malam nyang ke-8 Ramadhan, geubri keu gobnyan misi barang nyang ka geubri keu Nabi Ibrahim alaihi salam. Nah, tateupeue Nabi Ibrahim bak geupeujeuang agama cukup brat. Jadi, pahala ureuëng tarawih malam nyoe lagée nyan. Ha, misi ka geubri keu Nabi Ibrahim. Kemudian malam singoh, malam nyang ke-9 Ramadhan. Ha, ureuëng nyang tarawih malam 9, seolah-olah ka geuibadat keu Allah ibadat Nabi. Ha, ka lagée ibadat Nabi. Rupanya geutamah-tamah laju dalam keulebihan nyoe bandum nyoe bonus nibak Allah Taala. Ka lagée ibadat Rasulullah, ureuëng tarawih malam singoh, malam 9. Kemudian seudeukah ikhlas geutanyoe, malam 7 Ramadhan berjumlah 2.568.000. 2.568.000. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.